tu surah Elohika Jesus siga tu matai ale Jesus sakatubu hamina di parkorangan asadapo di ujung nahamonangan. Tapa saya marwata martang yang mahina. Saya jalan oleh Tuhan, saya dipuji-pujian aku saat hamid ho berkenan saudara oleh Tuhan. Marsangat marbunya mukar oleh Tuhan bagi berhanya ke dipuji-pujian nami. Jalan oleh oleh Tuhan setengah ilik-ilik nami. Nau sebab kami tu oleh Tuhan juga sekian. Asanggit marhiti oleh Tuhan tokat ikengro. Dalam keadaan Tuhan baru dekat kita bersama asmi Tuhan tongok-tongan permelun nami. Tukana oleh Tuhan yang tadi permahatam tongok-tongan bersara-sara. Uru kami Tuhan pada diwan roh atau pikiran nami. Asetar jalan kami Tuhan hatami dibuka sana kami bersara-sara. Jalan Tuhan terida perbuina di tongok-tongan permelun nami sigana bari. Walau mengasahkan kau yang Tuhan Yesus Kristus. Dalam Tuhan tanya dengan mulai kembali ho. Amin. Shalom. Tubuh kita mau kadongan di minggu keseharian. Tersurat do di hukum pada Musa, di dua Musa di Musa polisian, mau kami ayat nomor julu, tolong masuk satu ayat yang bawa dulu. So, soal kajian nomor sikat cori, hujahama ayat nomor julu. Patut bulan ton, dumruar halat Israel serta Mesir, diari nasa sedai, saat menasida tuhalongonan Sinai. Dungi nakok ma si Musa tu mau perdebatan. Jari di jauh-jauh ama tu ibana siandologi ini nama songonoma dongonomu tu binapan si Jacob. Bawamu tu halak Israel. Ope molo di tangion hamu soratku jala di hamu pada nahoba ini jadi hasilku hamu sian nasa bangso aigo dia udah lihat pertinggian. Jadi romo si Musa di jauh maka si di bangsoi jala dia turun tujuan nasida sudi akka hata ordeng akka natinadahan ni Jehovah tu ibana. Saluhut nabi najo boni Jehovah bahan namima jadi mulak masih Musa maupun akka hatani Jehovah hatani bangsoi tu Jehovah ilo sahatna. Hamaka masa persiawan dia kami nak salbu yaru ni bari tahun sada berita di kimarjai mita songonon ima di tahun 1927 nari sogo itu berbadia sahabat dadanak di hutan bakal diri nama luar si Kaleb Otniel Utahayan di tiki di umur 7 tahun ibana bu ibana makatahon hari dia patah bu ibana makatahon masih dibeli nakpe sohyare berita ibana di berita beliau alai alani huaso itu di berbadia nama mula di bagasan ibana bu ibana makatahon hatan ibeltong marjamita tutongan-tutongan irus itu hatta jaradak kolani molo martangiang ibana ditanyakan ibana akan marsahid gudang do namalum akasahide hamkor masa persiawan serta dalam ngumpul do namasa di tonga-tongani hak Kristeno tarlemboi ma di tonga-tongani dua kita ala
Pangula dito di berbadia, naro tu sarang danak na marumur, 30 tahun. Patukunibana mangulahon, aka ulah-ulahon, halumangan di tonga-tonga ni hajol mahon. Alay mo tayo kami korong sa persyaw. Somod dia do pakorhon ni Pangulo ni si Caleb Otniel kutahayan dari tahun 1927 tu hatorason ni hakristamat terlemui majorobani hita narong diluaton na jonok tuta labuka piri inganan ni namasay tabbado torasnya persyaut lam tabbado parsibo ta tu dibata lam moro do hita marhaporsyao toka haporsian pertibio lamor duhita marpamusadea tu hagugun pertibio alai nama saya halo korang masa bersiawan molo taberen do radak pula perjodoh melindokon hera madus dak pula hera haradong pakorhonna na signifikan tu tonga-tonga ni haporsian ta seorang karakteristik kita di tonga-tonga ni luaton nakpe nungatok sunguni na masay tagdahalongan ni masa di tonga-tonga ni luaton halo kalau masa bersiaw sipata adong mana marsahid masay posa masahid molo pangerengan olo mara dangga jam dumurna saya biak-biak puluhan lama alani alanga mutul bisudi tang di bawah itu dia perubatan dibuat mabibin dibuat mari halang uluna mulak mai bana muse makkhor syai di bazar ngamutul be bangat tusionna ngamutul be nasa ubat holan di batana ma di rohana nabui pamalukon sayne dang di jahat be di hamkon masa persiapan jadi ban mari halang uluna di pudung-pudungan lain Asido hanya di batang, bui ma dilewati bana nama saya, bui ma bana malum siya sahid na posay. Alay, dumalu ibana siya sahid na posay. So dia dum siya ibana, maradupag di batang. Gabilam jomok do, gabitat pero haporsyam, gabilam masimo di bana tu di batang. Masay kurang kamu kalau masuk persyaw, nah ulang persatu kinan samping. Aka kedahalongan na masa di tonga-tonga ni boleh dijual main dang tu hirana kurang gugu lau mana ibana lau mata potong masih tu di batang kudang siap kita nang balu siap pamarahan siap nasa sahid siap nak kabar marahan bulun na secara logika na dang sinawak beritanya di sini dan mangulu hitanya alai asiru hang di batang di pasat tong-tong ngulu tak ada hal mana boy hita musim mangulu boy hita selamat boy hita bulus parmaraani saat sedang boy hita hipas alai semua diri pokoknya tu tong-tong yang persiap tahun permasa persiap mulai manusia suku-suku nita baru pas di ruhatan tu di batang morudo persikat tumata hagugun pertibion morudo persikat tumata tu pikirata tu ruhawata sendiri di nama delani ari-ari mulut kita di tongah-tongah di pertibion jujur hamba permasa persiam tak pula gudang pengaruh tak pula gudang pengaruh kita dalam mangani lama pun kita masih bawa itu di masa diturpukta sadari pagdalan di bangsa Israel ima pagdalanan naguk taduha rungangan siala padungan yang dibata dinasida terlumoi ma dina maluha lagi sian perhatian Mesir selama 400 tahun lama dapaton tanah na ini bagado-gahong debata di mata kanan magdalat kalaki di tongah-tongah di padang guru kudang terdahalungangan na di dalam nasida rabdo debata alai mo tasluki di hamko masa persiawan di bit na radio nak peso manigurang terdahalungangan di masa tongah-tongah di bangsa Israel toktong do dak polaliling nasida
marpos ni roha tu di bata. Itong murado na sida muga. Itong murado na sida marsobat tu kanan-kanan. Murado na sida tertarik. Tuak ka elainan ni ka bangsul asin narong di humalin na sida. Hau karong sa persyawan di Lukas 10 itu ayat 10 sa ayat 10 siang diberitahu dari si dari 10 halak nahuli itu berpenyakit kusta. Di sana tiki dinamulus Yesus Kristus siya labong na sida manggora-gora mga lagi si pengridalan ni majahutu Yesus asa di pamalum na sida siyang sahit na huli ito ni manang penyakit kusta. Roh Yesus dokoma borhat mahamu patiru kauma dirimuna tu akka situ ni malam liot hala parisa. Borhat mana 10 halaki lang manapotong akka malib dito ngadalan malum mana sida siyan sahit na huli ito ni 10 halak na sida na borhati 10 na malum 10 halak na sida na penyakit kulit ito ni 10 na majalutan halungangan siyan di bata malum alay takas tabot hamo kamu sebersyaw kurang sahara lu namulak mendapat Yesus Kristus matu mau diade serang tadi hamo kamu sebersyaw ia tadda harumani hirana kurang lo lawan julmai mendapat di bata di Lukas 10 arong sedaya kita hamo kamu sebersyaw ima berita ni si Lazarus do namore takos kaboto si Lazarus sarang natugus namangi paiba di harbangan ni bagas ni namore di salatiki mati masih Lazarus itu ditunggu suruh mai bena tibom ada si ibana tuapuran ni siapa tahu mati manusia namore jala madabu mai bena tuban motor madabu mana sida ibana tu abinaro ham ko sa bersiaw dung madabu namoran to abinaroko idok ibana ma tu siapa ham ada di motivana di portivion aron dobe atas solho aron dobe akapamilina ngadi hilana namoron so di hacilna so dia parirna dang tartausa siksaan dia binarokwe David dokibana ma tu siya ham moloboti mangilo ma hopung surumo ma ibana tibakas tidama ay ni manari do haanggiku naing dia tidak ko tunasida unang gabido nasida ro tu pakasitanon hinna namoray tu siya ham disuruh ma siya ham marsuru-suruan tu pertivion lapai ngoton hahanggini namorai asa di bawah rohani asa naloh na sida masuk tu abinarokoi dia si Abraham mau kamu sa bersyaw adong do di nasida surat isi Musa do akapan rirang akaima ditangihon ido alus ni Abraham alai roma muse namorai idok ma pisimurang idok namoron dangi opum Abraham alai au nyadong sahalak siang akanong mate romo dapat nasida bawa nasida ma roha nasida tidak pun namurai kisyawahan au adong muse sahalak nong mate mengulu muse lawan jamita tuak kahanginai olo manasida bawa rohana dengan kata lain mularong masa terdahalungangan olo ma hahanggine manangi hon cerita alai di Lukas 10 ayat 20 idok kondisi Abraham mau se tunamorai anggo so ditangihon nasida si Musa do akapan rirang dang tagabun manguluy nasida nang adong nahehe sian akka namadi haro karong sebersyaon dia mana kabereng sian turbuk dari bebasan sedariyo ngatarok na kiningan gudang tadahalungangan gudang akanong selamat siyan sahid na posa selamat siya nakamarmaraan boy ba naman si marhay bason sa lukasan tikyon alay ang korohana tondo umadaw siyan di bata
anggo rohana tongdo holang sian Tuhan ta Yesus Kristus atong dia nabuy maban hita gabi boy jonok tu di bata boy hita song topi di mingguta sedarion marsi hohot mangulahon hatani di bata molo tapuna na perjulo kama kono sa bersyaon ima molo olo hita molo radi hita martangi-tangian dihatani di bata ido ikon sordo se mulak kama kono sa bersyaon dang tadahalongangani dang hamaru se sahiti dang pasu-pasu na berkei na wui bhare pajon ko hita tu di bata alai haradi nurhattar molo olo hita molo radi hita martangi-tangian dihatani di bata Joshua sera ayat 2:20 unang meret buku ni patikon siyang pamanganmu saya pikir-pikir mai ariando porngin asa dirado diho jala di batu baho hopartu sudina tersurat di bekasani asa marutum ho jaka dalammu jala marmulia parulau moro di masa di sana songono mai dokon. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Haradio telo kamu kalau masa bersih. Panadotay didirita na perlu hita dibatan. Unang sokon na sariling hamo kalau masa bersih. Diang kapat ta sahira di bata na perlu dihita. Saya no hita no peti di bata. Hamo kalau bersyaw hita ro na perlu di bata. Ay boleh tadi mangrimangi sa sitong na dang margugu hita, dang talakaw kita lakata molo solitu kuli di bata hita. Hamo kalau bersyaw na pagduhon molo olo hita manangi-nangi. Tentu manangi-nangi ma di bagasan holong. Unang manangi-nangi holan yang mencari-cari kesalahan. Unang manangi-nangi holan akan yang manihai. Alay tong tatangi humata itu badai di bagasan holong. Hamo kalau sa bersyaw halak nama si holong ando na olo mendengarkan satu sama lain. Tapi yang hamo kalau sa bersyaw kita mata juga misalnya robani arong danak nasobor makatai dobe alai nak bisa dibutul dan aku makatai tumas selamudo rohani naturasna amana do inana mabigi suara nak pa holan inna ay torsay nekkel do naturasna mabigi suara ni ya kon ala niya ala holong do na makuling ama kormo sa bersih takkara tabigi irokon salak ina mamna salak ama tuan akon na sompo do kadar bi ala say wa sayna gabiro kon apa soma jo kata tami wa joli buto makatay sa makatay tanin dang rate kamagina ala itu maselas ro rohani salak ama ron ina mabigi ha yana konna molo di batu gihon suarana nakpe so haro takas to bi ko do makasay imalanya alani holong nama kuling di bagasan dirinya. Hamo kalau masa bersyaw, hita be ikut songido tu di bata. Ikut jero arung do holong di bagasan hatta dopak di bata. Asa alo kita marangihon suara. Jela holongi unang manyan holong nama perbuat. Alai holong na si tutu, holong na polin, holong na yes, holong na manad hita. Di asido holong rohana na pamuluhon hita na manukul-nukul hita na pasatong apka na kaparsita di tonga-tonga ni pagmulot. Holongi unong ma holong na mapagmuot. Unong matipilingan molita diuloy bangigyata ditanyat-tanyata holong rohata tu di bata. Alay mo lumasa tu hita naso hinalomon rohata itor tadokot dang adil di bata. Dang adil Tuhani dang holong rohana dia dang hamo masa bersyaw alana holong di bata dilokon tidak memandang kondisi manang sa dihari pe hotdo holong di bata so na pinagruhon di bana di habener silang makopop sudi
nasa jolma berdosa. Namanya sama kerama sapersiaon, songo dia melet tak sabu kita marsio mengudon hati di bata. Imai konserep do hata, parhata potton otoritas ni hati di bata. Parhata potton otoritas kedaulatan ni hati di bata. Labatan hama kerama sapersiaon, unang matong tapili-piliti hati di bata nadiro siulota, nadiro na sekolah siulota. Unang mahata pilih-pilih on cocok do tao ulah humor. Alay molo nasa sadon pati maju. Ni pikir-pikir maju mengulah. Unang soal itu kalau kalau sepersial. Alay kon kita harus tunduk kepada otoritas firman Tuhan. Ikon sudi hatan dibatai, para suruh dibatai, naik ulah honotto di bagasan mulut. Ido labatan na tunduk kepada otoritas nihatan yang dibata. Asawa kita sikop pengulang nota. Jala asawa sikop pas-pasu dibata. Nanay pasatun na tuhita. 2 Timotius 4 ayat 7 1 ayat 0 sa persial. Ay naromatikina dang tartaan halak disipulan na tikos. Alay may huton hisap-hisap na dirima alapun nasida pangajari napagayok pingkol nasida. Dahil ikon nasida mapingkol nasida siya nasit pangani lao pale kosa doka turi-turian. Mula di atas Indonesia semua may dokon. Karena akan datang waktunya orang tidak dapat lagi menerima ajaran sehat. Tetapi mereka akan mengumpulkan guru-guru menurut kehendaknya untuk memuaskan keinginan telinganya. Mereka akan memalingkan telinganya dari kebenaran dan membukanya bagi dongeng. Omanaking habakal masapersiya na ilo na dipilih-pilih na jamitai marasong na borak do dakula diulaw. Alay marasong na borak hera-hera diulaw ba diulaw. Omana ilo na siya habakal masapersiya. Dabok may na tikina aroma tikina gabisongonima akajolmo. Memilih nama diakka hada yang dibata. Memilih nama dia kapatik dohot persulung di bata dan tunduk be sepenuhnya kepada otoritas kedaulatan ni hata yang di bata di tonga-tonga ni ngoluna. Hama kalau masa bersiawan di tahun 1970 itu Arongdo sada film Indonesia na berjudul Daun di Atas Bantal. Tak keboto arong kita namanya ngoti marana hiaman itu nih, alayau hiaran betul. Jala film Daun di Atas Bantaron bercerita taringot toka pemulung anak jalanan yatim piatu na hidup di jalanan di kota Yogyakarta di hati-hati. Di Saratiki arong mana papunguhun nasida, naing membina nasida, naing gabi sama orang tua angkat di nasida. Alay mental aja anak jalanan ini dang mago sih nasida harus perlu sabar siang. Dang mago. Tetap do mentali dipelihara nasida, nak tu nama dong dipelihara nasida. Di ujung hamba kalau sabar siang diceritana gawe mati-mati sama anak jalanan. Arong mana mati dikertabi, arong mana mati alani na dibunuh, arong mana mati alani diculik. Budang apa penyebab ni hamatian. Jadi duk saya syuting hamba kalau sabar siang. Nung ngasay be syuting di Pilimon, ngasay be Pilimi. Holan manayak ko nama di disco. Roma di TKI aka pengerja di Pilimon, aka sutradara, aka produser do aka pemain film na parhebengi. Dibuat ma aka anak-anak jalanan non. Di babungo mana sida, di bayar mana sida tupan tiasuhan. Maksud ni halakon hamba kalau sabar siaw. Asal gabi unang bihalaki mangul di jalanan itu masih gudang resiko. Rentan do halako tu aka narkoba, rentan do halako tu aka penyakit sosial, rentan do halako tu aka tindakan-tindakan kriminal. Jala murang-murang so nakka permatian jolma di mulu mangulu na sila di jalanan ini. Di babungo mana sila yang mana halaki tu panti asuhan amo kalau sabar asal halaki hidup teratur. Hidup bersih, naik pasir kolor nasida, di ruang nasida anak-anak jalanan. Alai mas dalam krosa persiang so cerita ni bilimi. Ngapa bagasu
mental anak jalan ini di babasan nasida. Dan cocok itu nasida aka aturan-aturan ini. Mereka tidak mau diatur. Mereka mau hidup bebas melakukan apa yang mereka inginkan. Jala gabi lari sada-sada mana sida sian pantia sohaman hama korong sa parsial. Jala nabi note be manang sama dia ujung diceritani modul. Hal korong sa parsial 2000 tahun noksalku kurang lebih nunga mati tuate Yesus Kristus dia benar silam. Sudi nasa berdosa manang abi tahu nas dosana manang sama dia bitaho pangalahona nunga di babumu Yesus Kristus hebat sinamate di ain gabi anak-anak neng borona tuhara jauh benua gejani diajari asamar pangalaho harajawan benua gejan ditiroi disosoi somor dia ba mar pangalaho gabi anak di jabatan suku-suku nama kalau masa persiawan mental ta somor dia do mental ta sotuma nang pagagasu mental roh abortivi gabilang siap be tuhita akka pangajario patik do persuruh di debatan di tonga-tonga ni murid punang manen songoni hama korma sa persiap alay na yung ono hita pasare porno hatta ono hita patutoro dirita ono hita martangi-tangian tu debatan ono mahita diajari, ono mahita disosoi, ono mahita mengului persuruna. Asa boy hita hama korang sa persiaw, sahat tujuan ni sabulon ni tordita ima surgo hasunangan. Jana ikonido ulah honota asa boy hita hama korang sa persiaw dapat song tobi ni menguta serion marsiwahon mangulahon hatan dilatan. Atong ipergugituat tameta lamang ulohoni asan kiat ke bohita istidangi di hatana bohita istidangi di warna bohita istidangi di wasona di tonga-tonga ni molita amen.